Hofsréttin gamla, hún var byggð þarna eftir að gamla Vindlshöfn var skipt 39, en hún byggð held í 47 og tók þá við af landsendarétt. Það var smalað af landsendarétt og svo var smalað á Ósarétt sem var niður við sjó á Ósi. Klittaréttin byggð eitthvað dálítið fyrr heldur hérna Hofsréttin og þá náttúrulega lagðist Ósréttin af. En þetta, já, ég held að það hafi verið 47 sem að Hofsréttin var byggð og var notuð í 30 ár. Það var síðast réttað í 76 og þetta var torfrétt, plægður upp strengur og stungið niður og lagðið. Það er alltaf voðalega flott rétt, svona hlaðin bara torfringur má segja. Já, þetta var svona, já, þetta var þó nokkur upplifun þannig lagað. Ég man alltaf eftir því hérna í veggnum þar sem trektin var alltaf kölluð, sko, var þar sem féð var rekið inn í hana, þá sá maður alltaf í stúta brenninsflösku sem hann sagti að Lárus hérna frá Garðshorni hefði sett í vegginn þegar hann var að hlaða. Að vísu hann tóm. Já, hún hefur verið tóm. Eða minnst okkur þegar ég man eftir henni. Hann er ekki þórað að sitja fulla flösku þarna, hann vissi að hún yrði grafin út, sko. Já. En þetta var hellingsmannvirki, sko. Það voru 18 dilkar í inni og það var byggður kaffiskur þar. Það var nú nokkru eftir að réttin var byggð samt, en það var þarna dálítið skur, sko. Það voru nú torfveggir, það var nú byggður upp við réttarvegginn og torfveggir á tvær hliðar og svo timbur þyll. Þarna, og kvenfélagið seldi kaffi þarna í mörg ár. Já, norður af Stenjarstöðum. Þetta heitir Kringlumýri, holt eða þar sem hún stendur. Og hérna í Hofslandi. En efnið í hana aftur á móti nánast allt tekið í Kvákuslandi. Merkin þarna. Já, þannig að nafnið Hofsrétt kemur að því að hún stóð í landi Hofs. Já, það gerir það. Og já, eins og ég segi, Hofsréttin var nýtt þarna í rétt 30 ár. Og ég held ég færi rétt með það að Hilmar Árnason á Hofi hafi verið réttastjóri allan þann tíma. Eftir sem ég best veit. Þetta var svo sem alltaf tilhlökkun að komast í réttirnar og smala og svoleiðis. Og reyndar enn. Ég hef líklega verið eitthvað 4-5 ára þegar ég svona fekk að fara fyrst í réttina. Þetta var nú ekkert auðvelt að komast að henni, sko. Það var engin vegur og kom aldrei vegur að henni. Þetta var svona hægt að komast, þetta dráttarvél, ef það var þurft og svona á einstaka jeppum, það var svona einstaka menn sem kom á bílum þarna, en það var mjög lítið það og yfirleitt var það endalaust basl sko að komast þetta, þeir sátu fastir og allavega hana. Já, alveg fullt af fólki maður. Inn í réttinni og upp á henni og allt? Já, á veggjónum, sko, það var náttúrulega svo breiðir veggir, þetta hefði ekki verið alltaf því meters breiðir veggir, sko, þetta var ekkert mál að ganga þetta. Eiginlega fyrstu minningarnir, sko, maðurinn sem kemur alltaf upp í hugan þegar maður er að hugsa réttina. Já. Það alltaf Palli á Brandarskari, gamli Vilhjálmsson, sko. Ég held að það sé út af því, það var nú ekkert mikið salgæti hérna út í sveitunum. Hann var alltaf með brjósikur, sko, þá var hann farin að fara á sjóinn og þá var hann alltaf að gefa okkur krökkunum, sko. Og þá hópuðu sig alltaf krakkarnir í kringum hann. Þar var eitthvað að fá, sko, sem við vorum ekki dvöðin að fá. Já. Svo hefur verið ungur þegar þú fórst fyrst í göngu? Já. Hvað varstu gamall? Ég hendi að verið 8 ára, sko. Fór ég hérna í með þegar göngurnar. Jú, komast austur fyrir fjöll í fyrsta sinn af 6 að mótni. Já, það er næst 5 í það nótt. Jú, já, það var hvort átt á myrkur. Já. Þegar lagt var á stað. Það var á stað í myrkri með... Já, eins og við segja, þetta var smala hérna úr innsveitinni, sem satt bæjunum innan við Fossá, sem smöluðu Hofsréttinni, hinir smöluðu að Klittaréttinni.
Þó var það aðeins spurning með hólman, sko. Þau smöluðu stundum á Hofsréttinni. Það var svona eftir því hvað var á mannskap. En það gerðist í einhver skipti. Og það mættust þarna 3 gánaflokkar við réttina. Það var Miðheiðin sem var smöluð austur á Sýslumörk, sko, og svo vestur með Langavatni og svo Ásarnir hérna fyrir ofan. Og þetta voru, fjöllin voru smala af svona 10-11 mönnum yfirleitt. Miðheiðin af 6 og Ásarnir af 6. Þannig að þetta var dálítið hópur. En það svo sem margt eftirminnilegt úr þessu. Ég man til dæmis eftir útréttamanni Vintælinga sem Ólafi í Kambakoti. Þar sá ég hann fyrst. Gríðarstór og þrekinn maður og gekk í svörtum frakka með barðastóran hatt og tók mikið í nefið og var nú svona oft aldrei við skál í réttunum og hafði hátt. Mér stóð nú alltaf svona viss stuggur á honum, svona fyrst. Svo kynntist ég honum svona seinna. Þannig að það hvarf nú með árunum. En þetta var svona litríkur persónuleiki. Kom þarna í mörg ár og reyndar fleiri sem að koma svona eftirminnilegir menn. Hann lenti í hérna óhappi. Hann var nú oft að temja kallinn og átti nú svona 4 hesta og náttúrulega mismikið tamda og einhver tíma var það þegar hann var að fara frá réttinni að fara bak á fóla þar sem var mjög hrekkjóttur og Óli sat nú lengi svona en svo hafði hann kláðið það að koma honum af sér og hann var fyrir því óláni að hann festi fútinni í staðina. En næri tækliðarklárnum og sá við hann rauk vestur alla Ása og barði Óla stöðugt. En hann hékk þangað til að Íslandssólin slitnaði. Það átti nú allan okkur maður að vona á því að sjá Óla lifandi eftir þessa ferð því svo rosaleg var hún. En það sá ekkert á kallinum, hann fór á bakgattur og komst heim. Þetta var hörkutól. Þegar það var verið að skipta í göngur, eða við getum sagt þegar gangnaseðill var gefinn út, að það hefur alveg gengið allt saman vel og allt það, sko. Já. Bara sæst á það að svona væri þetta. Já, það er aldrei, ég man aldrei eftir neinu svona verulegu. Nei, ég var svo sem gerður að gánafóringa mjög ungur og auðvitað fékk maður smá skot, sko. En það svo sem var ekkert. Ekkert sem beit? Nei. Ég gerði það ekki, alls ekki, sko. Og hvað mig var það þá hef ég aldrei lent í neinum ósætti við menn út af því, sko. Nei, þetta yfirleitt mjög samheldinn hópur, sko. Það að heyra. Já, og ekki síst þegar við farnar að smala að þetta náttúrulega í fjöllunum þetta nú svona yfirleitt yngsta liðið og þar að leiðandi náttúrulega það frískasta. Og þetta náttúrulega eru krakkar sem eru alin upp hérna á bæjónu, sko, þau læra þetta, smákrakkar og eru tekin með bara, ég strax svo þau geta farið að sitja á hesti, sko, og svo smala þeir saman þegar þeir verða fullorðnir og þannig að það hefur bara gengið vel, mjög vel. Og mikil samkenndi vild með hópnum og hjálpsemi. En auðvitað menn að hafa gaman svona og skjóta hver á annan og það bara fylgir þessu, sko. Það þýðir ekkert að vera hörundsár þó. Það er ýmislegt látið flakka en það er eins og ég svo sem sagt að það þarf ekkert alltaf að koma til byggðar sem að gerist upp í fjalli. Þannig að það er gott, sko. Menn geta skilið það eftir. Þannig það hefur bara gengið vel. Já.